tum mathadam lo nang alang li kedam tang MLA kilik nang le lia phrang ang tong ing tia phan pinan ki putot la puson do bang sarlam the kaning je sining ang song ing thing thok lo te em hang sinang ro jipu si alang li bang ke mandet APHLC asong amhang ka thek lo putan radar tumke kang nek choy la pena bangke kang tom la pen titot pen se radar tum ala bang su pen cheng la kadom donatum puthar welcome back lo lindo richo channel lo nangli tum thumbnail klang pen pusita me chini po donatum APHLC song along kachipaduk mate keklema barim pulelitum hok det sitami hainuni hukum sing teron alangli APHLC song along pen kachi olo pusi pherang ke thengnu than pachini alangli inut kachi thang tang abang phu alangli inut album mate lamarjan long ta me chiparjan lapen alangli APHLC long si kedang tang an ke alangli ke klem chipadu pining suri ni raing kora trok MLA kilik mate MLA result ke long ahut an nami alangli APHLC song long si dola bon sitame e longta APHLC song haidun de da job patumi tarik trok abang ke BJP mate tuliram rong hang long si kam kacher abdunji lapuson pachini lapen alangli APHLC song phan aning ke dokte mate kupia potma labang so lam andame nanglitum theklong po alangli pherang ke thengnu ke than ka pachini dolo ison ilitum mathadam lo nang alang li kedam tang MLA kilik nang le lia phrang ang tong ing tia phan pinan ki putot la puson do bang sarlam the kaning je sining ang song ing thing thok lo te em hang sinang ro jipu si alang li bang ke mandet lasi alang li pherang ke long ku pipisi kaning je mate kache than ma ilitum lang pa jutum thorlo na la ke kadang tang 2019 January artiklosi amhang patek on la se halabang to hut pen stame party kimi amhang patek dat pen moni da tumke party kimi song kimi amhang patek lo kan te pini pen ake party kimi tum khan ninge te thit move la pen hawa to war rat ma khan japon ki ko lama kan rat na mingi te kavidat pen jo APHLC asong amhang ka thek lo putan radar tumke kang nek choy la pena bangke kang tom la pen titot pen se radar tum hala bang su pen cheng se hala pusona por hu APHLC aphan inutta support bang ave hu neli bangke neli public hoi pen se hala bang su tin ke support charla muni tum APHLC ache the pading nang bate APHLC jindabad pu itu lake ame thang sa amhang ka thak teng se hala pusona por hut samenili labang so song rata phana kemang rata thma kemang ke klem ke dam ponji atumpu nili hala bang so hut nili tin si nili methang same ning ke thedu pensi labang so song aphan rata tum tonju la pen tuju same APHLC ka pang tangji phana bang ke nili APHLC am hang ke thek aning kan pen amasi nili public hoi pen mate rat hoi pen bang ke kado kabe opponent atum lapen kaprek national party atum congress workers atum congress ITCL atum BJP workers lapen ITCL atum ten saminili social media ahong jai long ke kati defend bang ke nili chipenda kolam gali lake rat nili khanang tek kong sikado kabe atum pen duan alam same nili kai ke ta APHLC apa ing tangkring pen nili defend pidun lo lapen APHLC tu make mang rar tu mapan ke japon ke lason hello la pu hanlo pu bang ke nili lam the pen bang lapen nili social media hong jai pen bang ke nili ninga klong doan pen chipidet pen nili APHLC asai nili klem pon bom lo si wang bom lo wang bom pen nili bang ke 2021 aning kan bang nili ke APHLC bang ke join officially nili ke join bang lala taning kan hidi lo pen aprang bang ke nili la pu Esan dili si supporter kita pun sini di dalam party kan support pun lala kasi nili APHLC central committee along the jai ka thara redeng kan si nili APHLC ke pok lo nili jirpu itu
dak ni li song klem rapet bija sing terang alang li thai inut lo la pen kadu ko be nili tum lang milia long doan ni marlia song henat ke japo na tum la pen pegam la pu inut bang ni rabdet pen kiting kitek abang ku bang tu tum pen nili ting ki jetan selang tum kan tawan si nili hala bang tu arni put kadu ko be bang ko proxy nili ladak episode center committee office along jai ka thar hem long nili join na la pen kadu ko be bang bom si nili ke claim ke dam la pen nili ai sia a dedicate nili phan central committee pen samerang kek long nili phan aku nili phan tar jai ka thar nili phan enforcement nili phan ti pon la se lanang ti pon det pen athi kadu ko be tum same chini lo ili tum alang lige kadu ko be batai pli lo non pen alang lige election itu kan MLA election batai ni damelo MEC election batai damelo bahkan MP election batai damelo tame lapuan aphong election tame lang itu aphong tin election tame kerem kapar kerem kelang noret alam ophake piniani rada tum chini pon alang itu sila bangso alam ophak lake itu chini lo APSLC central committee along leadership ka crisis leadership lo dak ave ili tum thek long lo western biang long kan pak inut vet bikram hamse alang di condong on lo la pena bang kela dak ili tum eastern biang long bang ili tum thek long le lo badu tame la dak inut ajak tu bang tu kecek tu bang tu ili tum thek long le lo ili tum chini vice president rajesh ditu la pena bang ke bokajan pen bokajan LA pen ke dam tang alang di MLA gitu tentang abangku Samson Teron alang itu tangte alang itu bang ini karbiang long putak labang so a political party regional political party alang itu pang tang nang tu one step selang itu dam lo one level selang itu dam lo laki rat atau malang itu tek long lo thang nas sampai pinion ilang tu makan ning cetip lapen cikitip apai tik thang nas alang itu makan tek long le lapen non have jong kiram tang MLA election ke rem la pukon khot ke rem ke nahoka district long tane langdam style tu tek long le je 60000 70000 a vote pen ke rem kwa hui ke nahoka district tane tu tek long le la sili tum non amatai le tu ke high status long tu langdam le percentage long tu langdam lo pukon te non adak ili tu karbiang long mas council ake high Dr. Tuluram Rohang alang di ke high percentage la ke alang di kadu ko be 74 ba di ilitum dak asama chief minister akan tak alang di apa kunci salang di lead lah lakuan ben salang di hai tang tenon lakuan ke halong laku people laki APHLC along leader tu kapang kri penajo rata tu mapan ICU bang than ponji ICU bang lang tu mapan anu pen parti long lok tadi Stame ke klaim ke dam ke pacun tu bangka alang itu mabangke kacipi dia tu bangke inut nata ladak episode central committee bangke badi tarik lama Dr. Tuluram Rohang alang li ini lipan dihega bangku abang fan stame alang lipan stame kemia tu wartan pun nuklo tangte esong sonia kam nang cerap bang gitu alang li stame ninggit hidup pena joksi nilipan alang li patumia por ametang ladak council metang chamber long nili kita tong nam hot alang ling pan besen pen nang ketong si nili pan man gitu karbi poho pen nili pan nang arto lo la pen nili pan pini pen ke nang ta bigi kilo ri peselang li ken pen nili pan clear lo tan nili tum arona ta pen do protocol do party lo la sila ko ha nili metang APS along pen kami nili dak ta tuluram along bang we aprang pen si Rejal ke klang aning we nili tum budget ko ka formulon lang milia PS along president secretary tu doan tami nili long wanti nili pan alang litum pen kecing wai long labang so alamat ting ten nili ke klem ponik lo ke alang litum bang non la kado ko be rat ang do labang so media hoi pen nili episode ti kan kecing unang ko kalam the lapen lapuna kewang nang ko kalam the nang li kan lo lokang te nili tum PS legal pen kami nang ikan kedeng mati kasu amai bang ke ceng ke tu nili kan alang tum dan nili nang tum kelong bang ke
ilitum akam pen silitum teglong rat atum kaprek la epichal si atum alang atum mis propaganda karbok tap utapa jone rat atum apan alang litum hello packaging hon alang litum hello long packaging hon ku amen pen si rat atum apan la kadu ko si mis propaganda alang litum hiribom lo kaprek aisu alang litum pacun tek aisu pen si rat atum apan apu a brain wash bom lo so pen jok si rat atum apan ke thang obe social media long la obe gimi tu mapan thang mata dekhi tu mapan se alang latum ke pahang tu a hok pet kamatha tekatu lapen khailong ri phan komati a hok pet kaching thura sayamu ke klempon tu kaching pe metum sinon vote jok la baksa vote ke la ke litum result ban joni litum chinile la ke ni leader le ni giti theli lo la non 74% abat Dr. Tuliram Rohang phan kapahai ara tum thilake kembang damalam lagi, je BJP सरकार तुम हेलो लदाकर बियांगलों आरा रफान ahok pet a development ke alang तुम सी claim pon technology को ning ke cetheda ma bangkala ke kar biyanglong ara tan non ke dam tang vote ki ara tum ning ke cethia ton thoti nilihin ta sami ni ning ke thelo linang tum phanang pigi mo nile phan appointment letter ni lido lesinang tum mo hala kan nang tum paklang pon no si alang litum nang pek pokpen daken litum ke kahaya party ke litarlang ke ramtang nili episode long gedung kombuke nilitum ajara kam tamin litum ceklem ponong jara teng arthur sila tu abang putin phan tame lapu konai chotlang alam abang ke abang putin tame non dak ke dotang an atum phan kaprek arthule tekon tame tanga taklem tekelang tame nili hokpet nili episode silong nili kachara tu bang ke nili lapu art and culture rahin kan sendiri kaki semelang tolong cerap tu lala lapen EPHLC atu mapan nili hak cheng pen opinions tame lun pen ajo rat tu maning kita thedi pan election abatai tin nili lun sonsei pon si alang itu rat der atum aning parong nang tu ajo ini pen nili nang itu YouTube long ada nang itu teglong di nili kaprek lun se potu mapan SE gathar tu mapan Samson Inti tu mapan Chingbai tu mapan lapen ke even binong ti mo tu mapan kaprek alun se po lun se pi tu mapan antame nili pangrum ti si ladak EPHLC tu mapan ke hai apan lun same nili bonda pon lo semar pon lo lai hu ya lun ka semar pon antame nili elang tu mapan sekai si poisa nili ane pin pen si nili methang apoket pen sinili ya lun kado ko ben family semar ti pon lo lala non nilihin pen sejatra lo nili pen si kecheng lo lake ang ton si wang lapu EPHLC ladak central committee long ke doji dode rajas tiso doji lapen ake hai sar jai gathar doji lapen indut bang hini tum tialang tum bang proxy ladake ini chomba lapen kado kabe CC level long ke do tum PS level long ke do tum kado kabe tum nili phan punang ke kol analyst nili thik lap lo la analyst sami nili lagle nang paklang dedi lalo sami nili wang bia ko ke la kan paklang te lo lang tum phan patrik bang do ko gi kado kabe teman tamen non ke wang ginang li pang chengon nili teman tame non la lang sar Dr. Tuliram Rohang mate doan lai tum bang pho MLA tum lang tum optiking do definitely alang itu arputi ni dera philo polotang te langkili sonti EPHLC along kedo leader satu mo lapen abo first mo bangke ke wang ye pan string track dak lo lapen ke wang ye pan tenu tame lamte ni pan lamchak nang ti